Bang, Nah. ayo berangkat sekarang ya. Lu mau berangkat kemana? Ke mall, Bang. Alah, katanya besok lu. Kalau besok mah teh keburu habis itu pakaian yang di mall. Udah ya, Bang, ya, berangkat dulu, Bang. Ah. Bambeng, bambeng. Beng beng. Pakai beng beng. Laki-laki. Gue jadi patah. Ini orang ya, setiap hari gua lihat di WA statusnya borong mulu di mall. Apa meren yang dipilih ya? Kagak inget utang gua apa nih orang? Ah, hari ini mah gua kagak mau dagang dulu ah. Mana tuh si abang? Bang, Bang, kemari dah, Bang. Apa sih lu? Ini lihat dulu nih. Apa sih? Tuh, lihat tuh. Lihat statusnya tuh. Dia pada belanja tuh. Lah, gua kapan? Ya emang lu lebaran mau pakai baju baru. Yang penting kan hati kita yang baru. Pengen, Bang. Kan setahun sekali aye. Make. Lu kapan mau belanja? Besok ya. Aduh. Hari ini kagak dagang deh. Lah, gua siapa ini yang ngelayanin ntar bukaan? Kali-kali, Bang, diri lah, Bang, lu, Bang. Ah, repot gua nih kalau begini nih urusannya deh. Sendiri gua nyiapin semua urusannya. Kali-kali, Bang. Kali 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 kali. Lu jangan terpengaruh sama orang. Biar bisa gaye. Begaya begaya lu, udah kita mah apa adanya hidup. Nggak usah petantang petenteng udah urusannya. Tahun kali, Bang. Ye. Udah, bodo amat dah, terserah lu dah. Yes. Bener ya, Bang? Iya. Nah, gua demen kayak gini nih punya laki, Bang. Iya, ini lu. Lu siapin gua dulu deh tuh air apa, baru lu pergi. Oke, Bang. Oh, tahu lu. Makasih ya, Bang. Ayo gua lagi dah urusannya nih. Dagang kagak. Sekarang dia mau belanja, gua ditinggalin dewek. Dah, urusan air putih lagi aja ini mah gua bukaannya. Nasib, nasib mana aki-aki lagi dirawat, ya kan? Ah, udah dah, ntar gua tinggal bawain aja dah buat bukaan dia. Nah, pas nih jamnya nih. Bentar lagi buka, nganterin aki-aki nih buat buka dia, kesian dirawat. Mana bini gue nih? Bang, ayo berangkat ya. Iya berangkat lah. Aku mau ke mall sekarang. Lah, lu kata lu mau ikut gua. Ya, enggak ah. Kalau besok-besok makan, ntar keburu mallnya tutup. Buset, ini urusannya gua sendiri lagi nih. Udah ya, Bang ya, ayo berangkat duluan. Aku lu tang lu.